Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, teman-teman. Masih bersama saya di Al Ansaris All About Bus Channel ya. Kali ini masih di 12 Februari 2022. Konto DW keluar, teman-teman. Ada yang masuk, teman-teman. KSR Trans. Bareng Rio Raffi Group. Akhila Trans keluar. Garin Trans juga segera keluar. Akhila Trans, Bunda Cantik Rahwana, JP12 HDD. Bareng Garin Trans. Dari timur ada Giovel, Rainbow bersama Anugerah Abadi Es Batu. Baik sekali, teman-teman, Anugerah Abadi. Bintang Selatan Trans take off. Bersama Anugerah Gemilang Indonesia.
sana ada Putra Pembangunan juga segera keluar. Limousine Excella Yellow Sexy Bus. Remnya candu banget ya teman. Sas Alyan Bersaudara ini juga keluar. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Atas perhatiannya saya Syahban Bingit. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.